Hasanuddin, ayam jantan dari timur, tonna dirambu bali di padang di Mangkasa', tonna dieppun mattambuku daenan di Malo. Tonna palutu tombang mata mabusa, tonna paembong bala tana songko' palo-palo balanda pa'gantiananna. Angku tu ara' padang di Timika, to dio padang di Papua, to dio padang di Irian. To dio padang malompo masapi ma'ilalan bai tora. To dio tondok nanai kendek batunna kulla' lan lili'na Nusantara. To dio tondokna nene' manganna sangka' to dolo ilentenan panikuan, to dio tondok untambuku bulaan tasak umpare ba'teng nane' tangkarauan.